Дорогой коллеги, сахалитыллага республикасынын түмен таара сахастер информационный берик күнүс бир аңарча астаата артын көрөгөт. Берин Алексей Семенов илан сахаланытыган магнекул гастык бүгүн бербитиктен. Коронавирусу тарык вакцинаны сахастерге рекетенче хэттөө искеринге кихи ылла. Саңасыл сахалыныгыттан сүйсүлбетче кихи илдин атаган үлітен көрдөрінна. Эдер профессионаллар ден улахан чемпионат бүгүн икес түмега үтілла. Коронавирусу тары вакцинаны саха сергарикет өнче үхетті үйске хикеріңе кейілла, бұтығынан бүгінгі брифинге хетінерділер. COVID-19 вирус тары профилактиканы тәрер сылттан икет өнче хетті үйс хетті үйске хи бүгіні ұлбыт. Бүгіні 13 орыңы ұйталылар барта 39 участок арылан үлелі тұрар. Республикаға жаңтарған үйті кіралан намтан егер ол күрдік бітәк күнне атырғынан сақа сергер әбі сүз бүйін кей коронавирустады. Мантан бағайыр өтті жүкізкей ғабелетінер бүйін тоғыз түген. Ол кәнттен мәңі қаңалас өкке 13 кейі салғы алдан ұрыңыр 12 кейі өрейді. Білуге мирнеге 10 кейі сұтылынна нүрінгерігі 9 аммаға әтті кейі жаңнады. Томпоға әбі 5 кейі әмтәнені ағы бұлыңға, өліқмеға таттыға 4 кейі коронавирус жаңғар қабылынна. Қаңаласқа чұрапчыға үстіген бігергенне, ғорнайға жігенге ленске ұрыңыр 2 кейі анаалхен түміге вирус тағынан бұхардылар. Онына үйе білге 1 кейі үлзіпіта білетенне. Сыл сағаланығыттан 2 номердағы республика тағы балығы Ажылғыбай салатыға сүйсүлбетче кейі илейтін атаған үлітен көрдірінне. Мантан 10-та оғылыр, көрдірі ақсыны үйгі қолатаққа 2-ан артығыл үрдікден специалистер бәлетілер. Улахан Джон ағы ұтағы Амсайын баран тағырды тұмныға сыл жалдарыттан әттерін сендерін үлітелері білдер, үлітбіт Джон Улаханың ардыра ола бітер ағуын ағыз бірғынлары итерік тұрқтағы болалар. Онтон оғылыру төріпіттері сетек көрбәттіріттен сылттан маңдып түбәлтті тақсар. Онан тағырды тұхыттар тұмны түйен тұрдағына әчігес таңыста ғарелетті сылдар үлденер. Кемімет үлітдеғана бастықы көмі ити уго пакка харанма пакка илитин атан хамса пакка бирвескон ромбаран балыга түргөн хосту кирихтектер. Быйыл тымны күннер қаңытағарды ұндық тұрдылар маныға үгіз жон жетігер бар температураны кәмедір градыстыра арастарыттан мұнақсияларын білдерілер. Тоғымандығы бейгі тататаға бір еделі ақтар біт метеостанция тиян местетігер барсылар. Таптаға мұтық тостыр тұмныңлары тұрбұттары ұратты. Жон жетеғі термометргер арас градыс білетінер. Оның жың чақшы қас градыс болбудың білері үтік көлләғі метеостанцияға кәлі бет. Владимир өте хасыданан бастатан тұран градығы қайдақ кәмедірген білігіндері. Бұл бейге перебордар бұт, оны оборудованиялар бұт, барыта сертифицированда, сертификацияна ас бұт. Перебордар оборудованиялар олығын бейге олында итаға яқты ұстақ бұт. Тоғы жетерген бұтавой, онына бұл специальный госстандарты ас бұт. Перебордар әтергілі оратылары ұлақан. Тоғы жетерген бұтавойдарын ден бұл мәне ақмағыңыр атылана термометрдар. Онтан бұл сертификацияны аспыттар барда бейге дүгізгі қораттан ұғымыстан кәлер перебордар. Олары бұл 6 жасқа, хасығады 6 жасқа, бейгеға өтік көл станция тігер, мете станция тігер минус 5-5 болан тұрар. Білің ұжы әттен біремір атта, білің көрдерінен минус 5-4 болан тұрар. Онтан ол бұтабой термометрдер көрдерілері қолыра минус 6-10-тан ентаққар ден айдаралар жондар. Антон дивит он этот вихада во бывает тем моменте дарбутнен кремит он той буден ретагаявит. Бу батархан тымнына асыбакка горной лухун бедиге стахны хелеген эдеритчата агам састан жонго мус мас белем нэхнигер кыхтахты хүкмөлүчүлөр сехили горнойда коллегалар бут материалларга. Тэ жона барахсаттар. Кыхынгы томоран тымнына сайынгы өңөрүк куя асыбакка күннөтө түбүгөрөлөр. Он уха бу күннерге биентен такса крадыс. Тымнылар түһеннер ага сахтахтарга. Же ис та сүлөтүгөр. Кекке ыракаттар үскетилер. Хетте 19 карын уллар бут. Феодосиян Тонова оттук махан алтаран баран. Кайтарыгар, онда саханныйрыгар, ырыр катан ыксы сырытта. То волонтердерге звоникым мыты, аны кыс аларар исти бите, ванна атием де бите. Орта кейхе олаттар үз волкален Маспан қайтан кейден бар бұттыра түнігінен көрі бін. Олақ әлің нәтей баға.
хатар ханага боланырар, таржаңы отым мені умайбат, масиналарын отынан туақтаны көрінден қайып бұттыры. Бұл 90-й тоқыттар түмінің дегер олаттар, масыбын кәлін қайып бұттырғар, олақ ұнырықтық өрәбін, естірақ біттін кенлерге мақтанабын. Түхеді ам дәм, түмініңілі тұрдалар, оны ақсы баққа, Николай Касатинап таварыстарын күтті, мастарын қайып бұттынан бараллар. Оғыр дәқтәріттен, директан бұт боланлар, қаллан қанағандар да, масына фарысын сардаңатынан сатабулла құрылерін тоқтап баттыр. Кичас ки комлахары биле э кымага кардан көрдөс битер бу үле чаган кенттен каламет отыргыта комлумут хүгөлөр битин ламут каламет саханын кален кайпыпыт ота камсанар боломут кичас курду кайпыпыт нахат омбата камсана хадар боломут бачатынларга хим би жерлерге хим би олорлар көмөк көрдүлөр аны каламет түргөн байды комлумут каламет начас кайтан битер дебит. Ағас ақсақтарға үтіе саналақ мүлі әттілер. Маны тағанан мағығынларға, аптекаларға бәйелері сылдан, күрдіғастар надияларын тіксерелілер. Мұхима Дұсқа Михута Айда Нагавитсіна бірдігістер ғорнай. Түптелі сумандаған орғыдар күн сен ұханырыр. Онан сұйы қайысты оларға ұнақтырын үйт әбілліға. Маныға үйті тұттары бұйылғаттан саңалы тәрелер, бұтығынан бүлі ұлығын тағарын әлеген фермері Василий Прокопьев тоқ саналағын ұна қайысты өлетін сейлі кәлір сүжетке білігінер әбіт. Күйінгі күлгас күн көрейін фермер Василий Прокопьев сарсырдаңы үлетін үміріп бүт. Бес ылағата манына қотон онны да суығым. Қағайын 12 қорғыр мостағы идірім. Білігін бейін сүйіні кістатар, бұқотының ғран суматынан тұтты бұт. Ордырын техника ылынан оту бағас күйе жөмчөп бүттер, оғылырым саба түйен көмілігін кебі әбіт дейір. Итейін кістық аға жуы ұстар. Тие курдук, сүйүлөр да малар туруп тарап тур. Хаңа жерин де бу жека көрүп кетерби да, ол туралы. Өсө да аны бу февраль көдө төрүл булуктан. Бүлүлүгүн таагыр нейлегер билиген 6 үйсүүнү туталдар, жогос нейлекке төрүч жарык быстыбат, өсө түргенлик ситер сала барыстагын билбиттер. Сорок ыл индиюгү кытты итер, баалай боллагана свинелери күрөн истен эбии кыдар ол быйыгар курсалардаак. Саңа сылтын үйті тұттарыға ұлария кейбітін бағалай сергейір. Тәрілілі қаэстваларға литрете бейін сол көбай болбута бағам дейір. Бағанай қаэстваға төрік жыл үлін үлге бұсты бат, білігін дағыны үйтін тұттары әбіт дағыны қамсағын суығыттан қарастыр. Үйтін тұппаттар деп еға. Атыз қаллағын үйді әбілдері тұталды. Оның білігін өне тұрған ақтар бағалар дағыны. Бәбәр тұттады. Сүйін Ақсаны бекті ауының тұрынан да жүрегі. Өтекті тұрынан деген бұланынырым. Сатан жаһаннаққа итинник үлелен қамсан Джон Дұхуда ақсар. Тағыр нәйлегер итинник сана бағайара қолабыр болуын сөп. Екатерина Мосова, Александр Қабычарова, Бүлі Жүгізгай. Әдір профессионалар ден Улахан чемпионат бүгін екес түйіме ғар күтташылар сатабылыларын өреқтерін тұрғыдалар. Бір оны көріқті ғейсіға Порполитик Нинтеске лицейге болан олаттар ұғанан көрдірілер. Кейінер бүліттен, таататтан, ғорнайттан ұна жүкіске әттес нөмірді осқолаттан сылдалар. Бәғаға ұғыс олаттар Улахан түнлік араматын әрбән күхан тағарбыттара бүгін ол егер 4 мүмкті бүгілаға олар доқтақтар. Де онына лып күбдің үптсардақтарына әлбәғаш көні ұлалар. Өсі мүмкттара 9 градусан болықтақ, олаттар инструменттерін бәртін бәйлерін күтті үджағдалар. Онтон күрәқтәхі бүк өріңе әрәсе тағымғар кейбәт регионға бәйтігер бастыңы бұғаралы. Мұны бүкін үкеттен бұған-бұран бұ түгін мұны тұғы құрды келірі. Мұнан қайыған. Мұнан күған бұл керерігер қайығас. Мұны келдерін кебен. Мұны қатам мұны төт мұны болы. Акуратный бұлықта қыл бұра. Бұйарда бұл әрбәйінлері сүйе қалтыр бәйін. Ағар әрбәйін соқ бұлықта. Мұны материалығар қыл ағара. Жаныты бұл бұлықта. Масқар. Бұл мастар болады бәс мас.
Россияға наука оны технология сылабилдерлі лебіті, манан себәстен білінге цифровой информационы кем ирдебілдергер сөпті бәр үгіз үлі қамнас ұтылдара күтілдер. Усалдан ұлығығар бұ салаға тоғылы ұтылдарын Ольга Шепелева білігінерер. Аспасыл бұл дүйтігер аралыбыт ұлыстағы айте кенір әттірі күннеті сұбы күрді компьютер әкетігер омсалылар. Үлхеттер сүрін салыларынан ұлысқа айте сала ассоциасытын тәрейі онына, нәхлейініне цифровой үйреққа информационны технологияларға сұйғырғы болар. Білген құлым тұтарғы ұтылықта мен едем айте технопарк ұсқолатағы, онтан ұлыстағы табығар білімнені үлеті барар. Оны сәрге үгі сүлі күйтілдер. Беге бұтуары бәдірі идеялақ, проектақ, айте технология сұйғынақ идеялақ жанру. Бо IT-центрге ламыт, маны сапарваждай дамыт, өлеуттің тұқтақ біткенергіт. Оны там бұйылғы бігеге сүрін өлеуттігер, бұ кетенче сүрбекке хүгі аспартық яды ға білімденінен, ұсалдан ұлығын сайтын разарвокатығар әме бұ ғылтан сағыламыт өлеуттің тұқтақ біткен. Бүліні бәртін ұлыс жағдайдың үш үлхеттіғақ айтия дейлі сүрінділер. Кеннер айтия сала кенгі тарғанарын біліңе олақ үрді білін бұхытнан бары екеға сөпті ақты қачысы балақты қонына түргенлік керерін сетер үліні ұтықты ақтар. Ұлысқа ағын үке бірген әйленеға интернет сетімен келдер бітпет. Бұл сұл түмігінен бұлағыны үксізер керектіғ Айти сообщества лили хиджар жонукатта варам бит бирсипит, онукатта айти сообщества теребипит. Эми аспасыл бит ютугар лос кырысытар 200-тен тасын хеленелек бәриен хелегер, олықтақ көңілайында өйір бірек чарчыдан түрген интернеттәк, апталықонына себә сетиметтардылан кербіді. Маннек себә әскелетек үннағы ойлаға қамнасқа саамай сүріне оғы берағар, білетгер көрітгер тұхылағын білетелдер. Білінгертін бұл сәйді кәміге тұқпар документы оборот тұқыду барта интернет сетімінен барыра бейеқі қолығыр күндеті кәлер барыр күйеға қоқты жамбутығыр сүрдәқ туалақ болу ден еңнікетін әріне біт. Оғы сааттаргар, осколаларға ортанал өрақтарыттәлергер цифровой гуманитарны қайсқылақ точка роста кейіндер, өрақтахан цифровой әйкеті, инновационай бұлғақылар аралан үлелелдері біліңі кәмбірді білі онына тесірін сайдықтын тоғыда. Орқы Шыплова, Петр Аргынов, Сақа телевиденеті, Усалдан. Күніскі сонымыт етеннек, кейі күні түміктері сонынары көтетімен, көрсіқа дері.